Mailamah talent tek. Halleluiah. I talent tekah pang ding. Na omna pawlpipi a metsak ding beka lut ding. A ngah dia lut lo ding. Tua thupi ahi ve. Siaten appointment khawng hong paipih man kei leh hong paipih man ding khat pawlpi ah kitei kawikawi lo ding. Siate khawng tua appointment paipih khawnga na zat uh cianga hong paipih man na piak tangtang ding uh ahi ve. Thupha na san nop uh leh maw? Kei bang ka pastor pa na ka naute nupa hong letthatsak. Tua cianah ka tapa uh pen kong pai ma deuh inah tuate nupa hong letthatsak ahi cia. Letsong puak kai ve, hong letthatsak khit cianga. Ei ai tua ma ding hong sepsak hinah letsong i puak kul ahi ve. Biakinn ah amah kha sumsanna pen nipi ni-a kha a nong vak ding. I tate kituiphum hun teng tuiphumsak ding, nekkhawm hong pia ding. Tua teng ama kha sumsanna. Tua lo inn thunget khawng, appointment pai cih khawng, ei ai tuam kitenna khawnga deih langlang inah kiletthatsakin cih khawng. Tuate pawl cianga pen thaman i piak ding hi. A tuama i zat ahih cia thaman pia ding. Thupha na deih leh kei zong tua banga hi hi. Nanga pek khat zong ne lo ahi siaten. Sawma khat pen Pasian a hin hi a na khiat pheite tungtawna a khasum a sang uh hinah. Nanga peuhmah lapgip na piak le bek ne ding. Lapgip a pe ngei lo pawlpi mi khatin ka siaten ka neihsa ne hi cin ngaihsun kha vet lo ding. Pasian a bek amau ne. Na neihsa sawma khat pen Pasian a hinah tua pen siaten a ne hin nang tungah kisuan nang uh om het lo. Pawlpi pawlkhat hai cih taka hai mawk ahi ve. Kum cin cianga sawma khat a tamkhiat penpen letsong pe mawk ahi ve. A khuak sungah bang om hiam? Bum tuak leng zong tua zan hai nai kei ning a ci kai ve. A sawma khat ban tampi hong piate tuate bek letsong pe ding. Pasian in tampi a piak laka sawma khat pel lo a a piak ding a tax a piak pen ei lungdam a letsong piak ding hi zenzen lai zang lo. Sawma khat a tawmkhiatte bang letsong piak ding zawi ve, kum khata a vuan ngui tawm luai cianga. Zomite in tua khawngte letsong kipia mawk hi cia amau Pasian a, Pasian a pia kik ahih lam thei lo inah siate khasum dinga tu kum sawma khat manmana ka piak le kei amah tam pen ahi ve cin a siate in tua khasum a sante zong ama sawma khat kei piak pana sang hi cih dan lungsim nei mawk ahi ve. Hi zenzen lo lapgip a tuama na piak masiah nang neihsa pen pastor ten ne lo hi cih phawk ding. Pasian a teng a ne uh hi. Nang tawh kisai lo. Nang tawh kisai lo. Na piakkhiatnate khaukhih lo ding. Zomite in a piak bel pia inah a hiang tua a piakkhiat pen uh khaukhih in a monglam amau lenin siate sumzekna thei nuam lo mahmah. A tawmkhiat tahtah bangin tukum sumsa hian a kisitana ci pahpah nung zin. Na piak le pia lel ding, khaukhih se lo ding. Siapan a man lo a a zat leh a tunga Pasian in amah a zizu ding. A zizu ding pa a baihsa min nang tawh kisai zenzen lai zang lo. Tua cianga pia taktak lo inah a langkhat Pasian lensak, a langkhat nang len. Mawk e kisuh geigai. Tua cianga i piak le pia ding, sawma khat piak tawh kuamah letsong zong kipia nawn lo ding. Zong kisial beek lo lai ding. Sawma khat hi a ban na piak zawhte bel tuate sawma nih khawng hong pia a om leh na pawlpi sungah tuate pawl letsong piak ding hi. Sawma khat bel aana hin piak loh phamawh. Na kumpi tungah na sawma khat teksi uh man zaw in, kumpite kumpipa tungah man lo zaw hi zaw na hi ve. Tua cianga kuamah kisial thei lo ding. Halleluiah. Ei full lam le AG lam pen Halleluiah lamsang tawh vitamin tam theithei tawh kivak ih ciah thau lua in a tuitu ve aw bang aw a pai zo nawn lo aw kha lamah bah mang ih cianga tua banga khat veivei mate gawn theih nading an kha zong kivak zel ding. Kisam ahi ve. Na picin ma un bel nawizu tawh hong vak ing, hong phatphat ing cihna maw. Ahi hangin nong picin uh ciangin bel savun duai hong petsak ding hing ci mawk ahi ve. Kivalh ziau thei nawn lo. Hai hai kei phot leng lah limna khat nei mate. Halleluiah. Tua pen valh nop ahi ve. Valh nop ahi ve. Amen ci pah lian. Sawma khat khawng tawh kiphasak kei un i cihte amen pia khat zong om lo. Ahi hang savun duai hin innah na ngaihsunin na haihai le teh man mawk mah vaw ci ding, tuate thang om ding, tuate picing pan na hi ve. Halleluiah. Tua ding Topan thupha hong pia hen.